Different duty. Oh, it is okay. So go wake up. Yeah, man visited family. Visited family. Visited family from. The family, no one. I mean, after the lives were part of the family, might as well. Are you currently dating someone? No, I'm not. Why is it no Thomas? Yes. What about boys? What about men? I mean, And girls. Sorry, what's all much? I'm not an girls, but and what So that's the first time for everything. Okay. So tell you. Alright. Let me follow you. Mosquito fly. Follow me back. I'll follow. Done. Okay, so tell you Papa, so you two have a butterfly. Alright. Andithandi nje umuntu wangayo to ndiyabhreyika mna. See, yabo. Look at you doing it again. Andithandi yajola hayi. Kusuke ngichite hayi. What she says wrong? I bring Lona on the table. You doing? What? Okay. Cousin. Come on. Yabona wena, ndithanda like unthethisa ngokufethu. Peter. Yabona niyobe usungichaza fethu yajola. Yabona yabo, uyaphinda. Ananzanto mna ndifective ndicela kwezinzakalela. Straight. Think it to me onto sondela. Okay. No konke ngifuna ukutshela yona. Lo. Sondela ngifuna ukuhleba, ngifuna ukukhuluma like kakhulu sondela. No like namasuku ukuvela ngo half like sondela then sondela. Elbow. Uyabona just bona. Bro, bro. When you don't love me, when you don't care about my relationship, you don't love me, bro. Hayi wondakuthanda mna. Ndikuthanda bro. Like niba ngumzekelo kwangoku. Future apha kuma-drugs bethu Kuma-trust. drugs bra. Oh. Yeah. Ngithusile bengingazokuphikisa ka uthithe lona. Ngithusile. Awukho wrong. Yabona andikho wrong xa sithi kuma-trust. Yeah, mara bengishiye kuma-drugs but now yes singa-create i-future yethu asinayo kuseshawu. Ndikufolowishile ngongoku. Ndikufolowishile. If you can follow me back. Yeah, I did. Malu njani? Andikhulele wena. Ndilungisile. So ngoku buzobuza ntoni? Ubuza kutheni ngudate? Kusho bani be-comment section akusho mna nje. Ukuthi different. Uyabona i-comment section. No, bra, it's not like ndiyayinwabela ne, but indlela adreswa ngayo kwi-live. Cause this. Zostart usakhayilisha ndisarwa nasha. Kushanja. Ndio. Sathi ndio. Uzothatha kanye ndize ndikunika. Uzoza. Yazi imali uniyarva nasi. Susha istizik live. Susha istizik live. Susibonisa. Sharp, imali. 120 uzarva nasi. Gogo. Uzo afford?
uzoafford uzaromanasi 120. 120 ncambi. Ncini. Nkosi. Sisizathu ungudedi Okay. awungudedi Ufuna ubiza date wena. yima ndiyabuza awunguye na Ufuna ubiza date wena. awubizwa ndim ubizwa ngilili Uyandibiza ulile. What if igama lami ngudate? Uzombiza date. Okay, masithi ndijonge kude ngoku. Khandibiza. hi daddy uyabheka nawe Hi. How are you doing? ndiyaphila unjani wena I'm very good. Awuhaluba ngumama. ndiyabawela Abawela. Khala camera sithethe kakuhle nxa ndifuna ubona lo mntu. niwaqhatha kanje amantombi Andiwaqhathi xa ndithetha kamnandi. okay Yabo. Thina ndifuna indoda inyabileyo ngozithetha. no You see bro, you see, yeah. That's what I do as a Jan of the Sinto. okay Hey. understandable Yabo. So ke ngoku xa ndithetha nawe khandive man. Khayive Jan. Yabo. ndiyithobele Type shit. but andiyithandi indoda ethetha kanje o-type shit onika andithanda indoda ethetha isiXhosa Bendithetha lelo emajiteni ba hayi mana ndiyithande xa amajita athi sistyle esitsha bo. Indlela attract amantombi. Ndiyatsho mana hayi ikhondoma zanothanda loo nto. Benditesta bakuwe. Benditesta ndiyenzi loo nto. Benditesta. Ayisebenzi ne. yes Okay. So hard nje ilungise sizoba friend. good. Yeva mama ekhaya. Thank you Yeva.